Selamat malam Ibu. Malam. Perkenalkan, saya perawat Marta yang bertugas di Bangsal ini untuk merawat Ibu malam ini. Apa betul dengan Ibu Lastri? Boleh saya lihat gelang identitasnya, Bu? Betul ya, Bu, dengan Ibu Lastri. Baik, Bu. Tadi pagi kan Ibu sudah melakukan pemeriksaan fisik ya, Bu ya? Dan Ibu mengatakan jika Ibu kesulitan untuk pernafasan dan membuang dahak. Jadi, saya di sini akan mengajarkan Ibu untuk latihan batuk efektif untuk mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernafasan Ibu. Nah, batuk efektif itu merupakan tindakan yang akan saya ajarkan kepada Ibu untuk mengeluarkan sekret atau dahak yang ada di saluran pernafasan Ibu yang mengganggu pernafasan Ibu, supaya nanti jalan nafas Ibu bisa lebih lancar dan akumulasi pernafasan Ibu lebih enak lagi dan Ibu bisa merasa nyaman. Kalau begitu saya izin untuk mencuci tangan dan mempersiapkan alatnya dulu ya, Bu. Baik Ibu, di sini saya sudah memakai sarung tangan dan mencuci tangan. Jadi saya akan mengajarkan Ibu terlebih dahulu latihannya, bagaimana tindakan yang akan Ibu lakukan nanti. Jadi nanti Ibu akan menarik nafas dalam, nafas 3 kali, lalu tarikan nafas yang ketiga itu nanti Ibu mengeluarkannya dengan dibatukan ke wadah yang sudah ada desinfektannya. Kalau begitu saya akan contohkan terlebih dahulu ya Bu, supaya Bu lebih mudah dan lebih paham. Jadi pertama kita menarik nafas dalam melalui hidung, lalu keluarkan dan hembuskan melalui mulut secara perlahan. Dilakukan selama 3 kali, dan yang ketiga kita menarik nafas dari hidung lalu kita tahan dulu. Setelah itu lalu dibatukan. Bagaimana Ibu? Ibu sudah mengerti? Ya. Ada yang ingin ditanyakan Bu sebelum dilakukan tindakan? Ya. Kalau begitu Ibu minum dulu ya. Saya akan memberikan air hangat. Tadi Bu duduk. Ya Bu, dilepas saja Bu maskernya. Sudah? Permisi, saya pasangkan perlak ya Bu. Ini wadahnya Bu, bisa dipegang. Bu, kita akan mulai. Ibu nanti bisa copot maskernya dulu. Nanti Ibu bisa langsung batukan di sini ya Bu. Ikuti instruksi saya. Ibu sudah siap? Ya. Ada yang ingin ditanyakan? Ya. Baik, kita mulai ya Bu. Tarik nafas Bu melalui hidung. Hembuskan melalui mulut perlahan. Tarik nafas lagi Bu. Hembuskan. Tarikan nafas yang terakhir Bu. Tahan. Bisa dibatukan Bu. Bagaimana Bu? Sudah lebih lega? Ya. Ada lagi Ya. dahaknya? Kalau tidak, baik. Permisi, saya lap dulu ya Bu. Ibu mau minum lagi Bu? Enggak. Enggak, baiklah. Ini bisa berbaling lagi. Saya ambil ya perlaknya.
Bagaimana Bu perasaan Ibu? Apakah sudah lega? Juga. Saya bereskan dulu ya Bu. Baik Ibu, saya sudah selesai. Kita tindakan malam ini sudah selesai. Terima kasih Ibu tadi sudah cukup baik dan benar untuk melakukan tindakan teknik batuk efektifnya. Latihan hari ini udah ya Bu. Nanti jika Ibu merasa ada yang mengganjal lagi, Ibu bisa melakukan teknik yang tadi yang saya ajarkan dan Ibu sudah lakukan tadi ya Bu. Kalau begitu, saya permisi dulu ke ruang station. Jika Ibu memerlukan sesuatu, Ibu bisa menekan bel di atas ya Bu. Kalau begitu saya permisi ya Bu. Selamat malam.